Le tamalii Samoa ia Tupai e le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Maumoananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Atu i lea i lea ositaulaga, faamasino ae i lea ositaulaga, ia le tatou le le tatou Alii Faaola, ia ae na uma lava i le satauro lana galuega Toleafoa o le faaolaina o tatou o lana fanau. Momoli ai la le faafetai tele lava i lenei aso e le uma le loto fiafia ma le agaga faafetai i lenei aso Toleafoa. Ae Toleafoa ua ou manatua ai lava le taimi foi na folafola mai ai foi le tamaloa o Laauli i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, ua maai atu nifo o le Tulafono ia te outou. Toleafoa, o le a ea sou, sou, sou silafia i lea faauiga o nifo o le Tulafono, a? I, ia, faafetai Ainuu, ou te manatu ae le i talia atu foi lau fesili e mua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga e faifaipea, aemaise foi le polokalame o le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia aemaise foi le tatou hero ia Lealailepule. Ia o tulaga lava lena Finale Ainuu, o tulaga lava o le tatou mafutaga, ia e sii lava le viiga ma le faafetai i le Atua, e tusa lava po o le a fai mai tala a toeaiina ma loomatuua, o le a lava le tele o timuga ma uaga, e le magalo le sami. O le sii o le viiga ma le faafetai, ia e le taitai faatusatusalia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili ia i tatou i aso uma lava. A o lea ua e fesili i le tulaga lea Ainuu pei o le tulaga o nifo o le Tulafono. Ia, ae ese le taua ia te au le lau saunoaga lea i le lauga a le Afioga ia Patele Afati Leota. Ioe. Ona o le tasi foi lenei tama ua loa foi le galuega faa fainale faa ositaulaga i le tofiga, ia o le o le tolu ai lea o ona lauga ou faalogologo ai. Malie lava. Manaia tele le faata, e moni lava e finale ana te momoli mai pei uma foi pe a saunoa le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, e momoli mai se auala malamalama. Le aso nei o le Aso Sa Obama, a, ia o le agaga foi lena pei ona ou maitauina foi na ia pei o le aikia foi lena le osana atu o le mamalu o le o le motu o tagata, a o le auala lea na latou tapena e molia ai Iesu, a, ona o le tulaga foi lena ua ua malaga faatupu e Iesu, ma le lilo e tagata lea ua silafia e Iesu le latou, a, ona o le talu ai lea na alu atu Iesu i totonu o taunuu loa i Ierusalema, latou loa kukuli ese tagata faatauoa i totonu o le malumalu, a. Pei la o le manaia o le ata lea, o le end la o le saunoaga a le Afioga ia Patele Fati a Finale Leota, ia, a, e le faatauaina lea o le finale le aoaoga o lo o momoli mai i lenei manu o le asini, a, o le asini e, malaga faatupu o Iesu, o le, o le agaga loto maualalo. A, ia a alu le tagata i luga o le, tulou lava le solofanua, ia, e pei o lea ua alu e tau, a, ioe, e a le asini, a, e pei o lea ua tolotolo i lalo. Ia, fai mai lea o le afioga i le Patele, a, taumafai ia e maua le agaga lena, a, tolotolo i lalo, a, aumai Iesu e tietie ia te oe, a. Lona uiga la, o lea la tatou te fetaui i luga o nei mea, faamalamalamaina o le atunuu, a. Ia, mea la lena te fai atu i le tou vasega, onosai, aumai Iesu e faatietie i luga o le asini o outou, a, ae alualu pea le mea aua e. Lea la tatou vaai atu i le ese le alu o le solofanua, tulou, a, lea ua liua i povi, a, tolotolo pea tatou i le asini, a. Manaia le faamanatu o le Afioga, faamanuia le Atua i le ositaulaga, Fati, alofagia e le Atua, ia faafualoa le soifua aua foi le auauna, aua foi le agaga o tagata Samoa mo le Atua. A o le tulaga lea ua e fesili ai ua nifo le tuaa, a le fina le tuaa, e tatau lava, a, mataulia mea nei o nifo, e maai ia so o se taimi, a, leaga fai mai leaga o le Tulafono lava e le taitai, lea faapea foi le Afioga i le Professor ia Afualo, o le Tulafono e tauaso, a, lona uiga e le iloa pe te aiga i i pe te le aiga, e le taitai a, o le Tulafono, sao lava le Tulafono, a, e faapena foi la nifo, a. Mea nei o nifo, a, o le Tulafono, e maai ia taimi uma, a. O le mea la ua tupu i le taimi nei, a, ua atili na maai leaga o lea ua faalogo mai le Tulafono, ua tau atu tagata ia na latou, a. Ia lea la ua ta vaavaai nei, ia ua tapena nifo o le Tulafono aua foi le susuga ia Laauli. Ua atili ai la na, na fina le na maai nifo o le Tulafono, a, ua amata ona malamalama le Tamaitai Palemia, a. O i lea e mama ai lana nofoaiga. Ioe, o i lea ua tauvalea ai le afina le, le taitai o le tatou atunuu, a. E ona o le susuga ia Laauli ma le latou fasa, a. O lea la ua tatou vaavaai i le taimi nei, a, le leva ona moli tausaga le atunuu i le afioga i le Tamaitai Palemia, a. A lea ua tali mai, a. Ua tali mai le Atua, a. Ua ta vaai atu i le tele o le suiga la ua i ai, a. Tulai mai le Minisita o Tupe, a. Ua ifo nei, ua manaia ifo lava le fono, a. O a foi ni mea i luga lalo, o lo o faapena lava ona faapalepale le tamaitai. O mea moni lava na naunau ai le atunuu, a. Ia naunau le atunuu i le tatou tamaitai Palemia, a. Le tulaga lea ua tatou vaai ai, a. Ae vaai i le vevesi o le tiapolo la ua i ai, a. Le le fiafia o Laauli ma le latou keni, a. Pei la le mea, ia, Inu, ia, e te iloa, ia, tatou mataitu pea, a. Ia, e faafetai foi i tama ma tina matutua, ia, le tatalo pea aua le tatou atunuu. Ia, lea ua tatou vaai, ua tele lava le suiga o lo o i ai i le taimi lenei. A, pei foi ona fai mai le Afioga i le Taitai Sili ia tatou ua leva lava, a, ia e manatua o le tatou Palemia, a, Malie e le la. se Palemia a se isi, o le Palemia a le atunuu. Ia, vaai lea i ai, manaia lea ua apoapoai atu a Afioga i le tatou onosai, a, mulimuli pea, o la e tatou vaai lava i le Afioga i le Taitai Sili, o lo o fai lava le faiva. E moni lava luga o luga o manatu foi na le inu, ae le o lasia e le Taitai Sili tulaga o le faaaloalo i le tatou Taitai. Ia, mea la lea, ia tatou onosai, patia tatou i le tatou fiafia i luma o le Atua, ua ta vaai atu ua amata lava ona galue le agaga o le Atua. Ia ua manaia ifo lava, amata mai le tatou fono, ona na oloa ai, tele le suiga o le Tamaitai Palemia. O le mea la lea e momoli atu foi faamalosiau i le Afioga i le Tamaitai Palemia, malo, malo, aua e le faigofie le mea. Atonu foi a le tele lava o le avatu o manatu ma faitioga a le atunuu, ia pei o lea ua amataina manino ma ma lelei ai le aluga o le tatou atunuu i le taimi lenei. E ui lava la la e taugata le soifuaga, a, ia leaga o lea e taumafai ai. Pau lava mea tatou, o le tatalo ma tapuaia pea le tatou agai i luma, e le aveesea ai le tatou finau i le tele o mea piopio ua tutupu mai ia Laauli. O le tagata lenei e suafa ia Laauli, ua ova le pepelo o le tatou atunuu. O le mea la lea, aua ne i tatou vaivai, pe a malosi a tatou agai i le tausaga lenei, ia, ou te iloa ua faatali mai nifo o le Tulafono ia Laauli. Ioe. Aua ou te iloa na plan uma la vaega le faatali mai ia te au nifo, a. A la fai atu, ia, ou te alu atu, a. Fai mai ia Harvey Hay, ua amata ona mumuku nifo i, nifo i le, i le tagali. Ioe, o nifo la na ati kapila a Laauli. A o gifo lea e talanoa ai tatou, a, o gifo o le Tulafono e maai lava so o se taimi, a, a o gifo na, o gifo na tikapila lea e te faalogo la e gaga. O gifo la na, o gifo la e faatatau e toe talepe uma ai faga ia ua aumai. A o gifo o le Tulafono, e faatatau i taugamalala, a. O tulaga na ia ma le latou au faasalalau ia na matua faia le leaga, a. Aua o le pine faamau, faafetai tele lava e momoli lava le faafetai i le Tamaitai Palemia, ia ma le, ma le, le Kapeneta i le onosai, a, aua a sa'i le atunuu, ia ua tatau ona sa'i le atunuu. O le mea la lea, ou te talitonu lava, e aoga foi le vigaviga atu o le atunuu ma uga'i atu, ia mo le lelei o tatou uma lava, a, e le gata mo le atunuu atoa, ia lelei foi mo le tulai mai foi o le Tamaitai Palemia. Maimau pe ana faapea e le alu Fiame i o le, a, ia se manaia o si o Ana tatou atunuu. faapea Toleafoa i le, i le afio o le Tamaitai Palemia i o i le, i le itu lea, ese le faaaloalogia ma le lagolagoina o lana tulai mai. Aua po o le a ia finagalo foi o le Atua e oo lava i ai. Ia, a lea ua Palemia, a ua matua, ia, talu lava ia le vaega lea, a, talu, pei e na ona avatu o si loomatua foi lea, pei e fa, lea sa tatou tau tatala ai lava i le amataga Toleafoa, pei na ona avatu o le Palemia e na ona faasaosao, ae fai uma i le ula lea o, a, o ia uma, e pei o ia e pule atoa i totonu o le FAST Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lena ua aoga foi lou fesili, a, ia, o lea lava e maai nifo o le Tulafono I know, e le o makupa, a o nifo na la e fai mai le tou vaega ua taei, o nifo na o tikapila a Laauli lea e, lea tatou te faatali, ia ma nifo na o faga ia, a, e ave uma lava i le Tulafono. Mea Ma nifo le uka faga, a. Ioe, o, tasi lena mea foi lena e sili ona matautia, a. Ia, o lea tatou te faatali i le tulaga lea ia Samuelu, a. Ia, o le, lea foi e mataulia foi lava le amataga o le mataupu lenei ma le aso 18 Iuni, a, lea ou te manatuaina lava ia feutagaiga pei ona fesootai foi le Afioga i le Talatalanoa, na avatu e le tatou polokalame e lua lelei lava Minisita, a, lea lea na ave i totonu o le Ofisa o Leoleo. O lua la Minisita ia, lea na na amata mai loa le faufauga a Laauli, a. Lea la toe vaai atu nei, ia, Lea la la ua maua latou, a, ia, tatou o i le Tulafono. Aua o lea ua avatu tatou suafa i totonu, ia, e talitonu lava o mea uma lava o mea mai le Atua I know, ta te ofo i le matautia o auala a le Atua e sue ai tagata pepelo ma tagata faapenei. Ia lea ua tatou vaavaai lea ua kifa solo, ua emo ifo le ata, leva ona fai le latou folafolaga e falepuipui ia le hero, falepuipui ia le afioga i le Taitai Sili, a, ia lea foi ua oo Fai mai foi e ala na ika lea na ika ia le hero. E le tatau ona e nofo i i ua, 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 ua criminal, ah, commit a criminal. Ia, e lea ua oo mai le taimi nei ai no. Ai oo mai le taimi nei, e leai lava ma se mea o tupu i le hero, ah. A o ia, ia mataulia foi le upu lea na fai i le amataga ai no, ah. Vaai tatou, vaai po o ai aka muamua o ai kagi mulimuli. Ia lea tatou vaai Samoa, na o le kagi lava le mea a Laauli lea e fai. Le ua lea mea alu i le faamasinoga, le ua lea mea alu i le faamasinoga. E le i alu lava le hero i le ofisa o leoleo, le ua lea mea alu i le ofisa o leoleo. E le i omai lava ia le ofisa o leoleo under arrest ia. Under arrest ia le hero e sao ai ia tamaiti. A na o ia la ua under arrest. O le taimi lena nei inu, o le taimi lenei le susuga ia Laauli, la ua alu e vaai se asigi foi lele e tietie ai. Aua le sulu ia Iesu, alu pea e fai lau faamaualuga i le atunuu, a, ma lou ole i le atunuu. Omai, a, aua le fusikagi, a, aua le fusikagi. Ia tatou omai tatou finau. Lea ua tatou vaavaai i le malosi o le finau a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, i le malosi o le tatalo ainu. Ia tou vaai atu lea ua, e moi lava ua taugata le soifuaga, a, ae e tatau lava ona tatou o, aua mataulia foi, o tatou lava e faaleleia tatou. A, afai ua tafa le finagalo o le tamaitai Palemia foi lena i le tulaga ua vaai nei, ia o le, o le, o le, o le, o le a foi lena o le tali lena o tatalo a le atunuu. A, e moli talosaga pea, e ui lava ina tatou iloa le tele o le mea o lo o tupu mai, a o lea ua tau vaai atu nei, ia o le malosi o le foi lena o le tulai mai o le tamaitai Palemia, ua le toe mafai ona fai mea ia a Laauli na fai soo. Ioe. Lea la na tau oso mai loa le latou vaega e faatu le lafo, ae oso mai loa le tamaitai Palemia faapea mai, a, se leai e le faapena, tuutuu mai i totonu le tatou mataupu. E taua le finagalo o le sui usufono, e taua foi le finagalo o le Minisita, tuutuu mai i totonu, aua tou te, a, lea la ua aumai, ua tele le suiga o le tamaitai Palemia. mea, ua sui e le Atua le tagata. Ioe. Ma ua manaia lea. Ia lea fai mai ia maumau Salafa, ia o ia lau pipii ai le pogata. O le matou au kusikusi e le oo se vaapopo. Leai. Ia o le Mataulia foi e nu, a, e lua pogata, a, e i ai le pogata lea na salamo lea na sao, a, o le pogata la talitonu lea ua amata ona salamo, a, e tatau lava ona sao i luga, a o le pogata la lea e le salamo, ia lea tatou te vaai o taumalala le auga, a, mea la lea e fai atu ai, e lua ituaiga pogata ai nu, ioe. Lea la tatou te iloa uma, ia, O lea e fia, e fia fesili mai Viliamu Leului, e ave lana faafesili ia Tuilaepa. Ia, ae ou te talitonu Viliamu Leului, o lea o le a ou tali atu i lau faafesili, aua ou te talitonu o le tali foi lena a le Afioga i le Taitai Sili. Aua e na o leoleo lava la e latou te silafiaina le mea ua tupu. A o luga o upega tafailagi, Na aumai ai lea o le lipoti lea ou te fai, sa ou faitau ai, sa faaaupegaina ia, ia alii malu o le Malo ma o e aumai ia Laauli mai lona, lona fale, arrest, mai lona maota. Ia, ona la o lana utafaga lea ua aumai ma isi mea. Ia, lea la lea na talosaga mai ai, e sau lava ia i lana taavale. O mea na lea sa, sa taape mai i luga o upega tafailagi. E sau lava ia i lana taavale, peitai ane, e le i tele se taimi ae taunuu atu loa le lesitala o faamasinoga ia faatasi loa ma ma lana loia e tatala mai ia i tua. Ia o le tulaga lena Viliamu Leului, ae peitai ane na sau loa lea o Laauli fai lana ia lava video ma faapea mai ai ana ia lava upu mai lona lava ia fofoga, ou te iloa lelei le leoleo lea na na liki ai i tua faamatalaga nei. Ia ua e silafia la, ua toe tau mai lava e ia ia, e sao lelei lava mea ia na taape mai i luga o upega tafailagi, sa o i ai leoleo ma aumai, ia, sao ai loa lea o tamaiti, ua under arrest, ua under arrest. Leai. Ia o le faamalamalamaga lena Viliamu. Ia Ou te mua. talitonu o lea e fia faafofoga foi aemaise foi le mamalu lautele o si o tatou atunuu, paaga mo le Maota o Samoa. Ia, o le tulaga e faa, aua le E maua le avanoa e faatatalanoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili ma le hero foi ia Lealailepule. Pau la le mea ia mautinoa foi nai tatou mo le Tulafono, ia ua uma ona suesue e le tatou polokalame ia tulaga ia ainuu, ma foi na fesiligia. O le tulaga lava pei ona faalauiloa mai foi na le tulaga faapenei, e aafia loa le resitala o Faamasinoga, lona uiga o se mataupu ogaoga. Malie la. O se mataupu ogaoga ua tulai mai. Ia, o lea la ua Ua aafia le le Afioga i le Resitala o Faamasinoga ia i le tulaga lea i le case lea i le susuga ia Laauli, ia po o a la isi faamatalaga e aumai i tua, ia aua le popole tatou o lea e aumai ia tatou taitai e faamalamalama tatou. A o le faamalamalamaga faapuupuu atu lena i lenei taimi, ne i misi atu o le foa pe le maua i le taimi lava e aafia ai le Resitala o Faamasinoga i se mataupu faapei la o le mea lea nei i le susuga ia Laauli, aua o lea e sau nei Laauli, Leaga e i ai le Tulafono foi lea na tatou e le mafai ona faalauiloa se mea i luga o lou aiatatau. Malie Faapea la. la uma ona fai foi leoleo, e le mafai la ona fai se tala foi lena leoleo leaga lea e i ai le Tulafono lena e le mafai. A o le liki o le Tulafono i tua po o le liki o se faamatalaga i tua, e le oo ai la le power a leoleo. O le Malie mea la la. lena ala ona faalii ia Laauli ma faapea mai, E i ai le tagata lea na te iloa lea e liki ai. O i la ua tatou iloa ai, ua toe nofo lava ma Laauli ma toe tau mai, o ia ua molia. Ae le i fai atu lava se isi o tatou, ae faamalamalama foi lena, afai la ua aafia le resitala o Faamasinoga, lona uiga la o se mataupu ogaoga tele. Ia, lea la ua tatou iloa pei o le mea ia na tupu mai ai i le o le a taua pea ia sui o le tatou vaega ia le Afioga ia Tuifaasisina, a, ia, faapena foi le Afioga ia Tiumalu Matua, ia, e le i oo i se tulaga faapena, na o atu lava latou ia fai toe mai tua, a o le Susuga ia Laauli, ia, na ua aafia le Resitala o Faamasinoga. Afai la ua aafia, e tau mai i ina, o le matua ogaoga o le mataupu lea, e pei o le tali atu lena E sao ai la, ia, e sao ai la talofa filiga. E sao ai tamaiti. Ua under arrest in peace. O le tulaga foi lea e faapea pe no atu leoleo e aumai Laauli po o tulaga na, leai ia, ia faamanino pea tulaga na. A, e le mafai foi ona oo i ai se tala a le tatou polokalame, leaga o mea uma na ia e le mafai ona faalauiloa, a leaga o mea la ua liki mai tua, a, i luga o upega tafailagi, ia lea ua tatou iloa. E leai se tagata e nofonofo alu i le fale leoleo. E leai, e i ai le mafuaaga la na alu. A, ia, o le a la le mafuaaga? A alu atu le tagata i le fale leoleo ae sau ma le resitala o faamasinoga, ua tatou iloa loa lena e matua tele lava le afaina. E le afaina po o le a le tulaga a tofi e te i ai, pe te Minisita, pe te Palemia, pe te Sui Palemia, po o le a lava le tulaga, po o le faifeau, e malosi lava Tulafono e nuu. Ia le tatou vaai ma tatou faalogo ua aafia le resitala o faamasinoga, ia, e aso lea. Po o a la pepelo a Laauli fai mai luga, ia aua le popole. Ua tatou lolea lenei taitai, o le matua pepelo o pepelo. Ia Agosangi, po o le a saga ave i fea nei uka fala? O le magatua ea o ia, o ia e pulea Samoa atoa. O te vaai atu i le taimi, ou te iloa. Ae Toleafoa, o lea toe, o lea toe tele le taimi. Na ou vaai foi i luga o upega tafailagi o taape mai ai foi ia, ia, ia le suafa o te tasi foi ia faletua o le faipule Toleafoa. A, o lea foi ou te vaavaai atu, ia, pei, ma te silafia foi Toleafoa lea na ave ia, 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 ia tatou Minisita e lua i le, i le mataupu lava lea, a, mataupu lea i le maliu ai o le alo lea o le atunuu Toleafoa. O lea foi sa ave ai foi ma lau fautuaga faatinā i faletua ia e, o Minisita ia e toalua, a, a ua le mafai e Minisita ona, ona o e ta'u ia mea ua tutupu, ia o loa latou e ta'u atu i leoleo le mea moni, a. Ia lea la ua silasila faletua o Minisita ia, ia lea ua tou vaai e leai ma se mea e lilo. Leai ma se mea e lilo leaga o le tala lena a le Tusi Paia. Aga se kala a se isi atonu e sese. Ia leaga o le tala mai le Tusi Paia e leai se mea lilo e le faaalia. O lea ua uma ona fautua atu, lea foi ua ou toe fautua atu ia te outou tinā ia. Avea ia le malaga faatupu a Iesu i Ierusalema ke malaga faatupu atu ai foi ma oe ia i lea vaiaso, ka au le mea sao. Tauloa lava le mea sao, se manu e te le i oo foi oe ia i puapuaga Toleafoa. Afai o mea ia e le tau mai le tusi finale, le tala finale inu e tusa ai foi ma le mea lea sa tupu ia finale ia le mea lea sa tupu ia Tavita, a, Ioe. sala lea sa tupu ia Tavita, lea la na faapena ona fetalai ai le Atua. Tavita, a, e te faia mea faalilolilo, a, a o te faalia i le mu kigikigi o le, o le la, a. Lea la na faamatala foi le Afioga i le Taitai Sili i le, a, i le isi foi a tatou faatalatalanoaga, e faapena foi ona faamatala foi e le Afioga i le, ia Professor Doctor Fualo, o le mea lea e tasi, faasoa mai foi se tasi foi o tama matua ia te au, faasoa mai foi se tasi o auauna a le Atua ia te au, i le mataupu lava lea e tasi. Lea la ua e saunoa tonu lava Ainuu e tusa i faletua o Minisita ia. A, aua e mataulia e oo mai i le taimi lenei e le i faalauiloa i Minisita nei. A o lea ua tatou vaai ua toavalu, toaiva tagata ia ua ave i totonu i le mea lava lea o le faufau. A, lea la ua tatou vaai, lea e le i oo tatou i le vaega mulimuli, po o ai na maliu ai ia finale ia Tuuau. Lea la ua tatou malamalama nei, le taimi lava lea na taunuu mai ai le le molimau a le tufafine o Tuuau lea na faatalatalanoa i luga o le polokalame a le Susuga ia Asiata, a, Pio Vaoliko, i le tautai ae, o i na lea na ou fai atu i leoleo, o i tonu lava o lo o taoto ai le tagata, a, lea taoto ai loa i i le tagata na te iloaina ia mea uma ia sa tupu, mea la lea ua tatou vaai nei. Lea la na ou fai atu nei ina ua taua e Tuuau, e o si ona uo, e i ai le uo a Tuuau na te le aoga faatasi, ia lea na tofa i i le maota o Tuuau. Na o loa lea i le paki lea, a. Le paki la lea, o le pau lava lena o le ki o mea uma nei, a. Malie lava. O le, o le, o le uo lea a Tuuau, a. Lea la na talu mai lava le tele o nei mea finale i nuu, ou te le i faalogo lava o mention le kamitiki lea, a, kamiti aoga lea. O lea lava e talanoa i i ma i ma i ma i, a o le kamitiki lava lea, o le tamaitiiti lena e maua ai le tagata tonu lava na maliu ai Tuuau. A, mea la lena lea na ou fai atu ai, a faapea e mafai e leoleo ona sue le tamaitiiti lea, o i e maua ai tonu lava, a, le tagata na maliu ai Tuuau. Lea ua uma ona ave ia tatou i le Ofisa o Leoleo. O le mea lena e lelei ai mea faamaumau. Ave lelei loka i o, ua la taimi faapenei. Ia, o lea la e i ai le aiatatau a Toleafoa e tautala ai, leaga ua oo le mataupu a Toleafoa i totonu o le Ofisa o Leoleo. O lea la e taofi mai oo mai i le taimi lenei le tala a le Afioga i le Komesina o Leoleo na aumai, fai mai, ua kilia igoa o Minisita, finale o igoa o faipule. Ia, ae le i mention mai se Minisita, a, ia lea la ua oo mai loa i le taimi lenei, ia, lea ou te talitonu lava lea aoga lelei lava lou fautuaga ia tinā o faletua o finale, a, ia, na ua fai atu ia Ainuu, ia talanoa faatinā atu, a, ia taimi nei, ia ua amata ona le toe i ai se isi mea e toe alo ai tatou i le taimi lenei, o le omai loa i totonu, faamatala mai i luma o le atunuu, ua fia malolo le atunuu mo lenei mataupu. Ia po o le tali atu lena Ainuu, ou te iloa le. Ma, ia, faafetai foi i le Atua ona o le umia pea o outou soifua i ona aao agalelei. Lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Telesa Crichton i luga o le tatou ala ata. Le agaga faaaloalo e faafeiloai ataatanoa, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le le tautua i le atunuu i lenei aso faailogaina po o le Aso Sa o le Laupa ma Atanoa. Ia, malo faafetai i lenei foi vaega o le afiafi i lau Afioga Ainuu. Ia, e le gata foi i lea, o lau Afioga Toleafoa, malo le soifua ma le lagi e mama. Mike. Tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ia malo le soifua. Ia, toe taumafai mai lau ata, leaga na na e tagotago tagotago ai i lau telefoni na ua toe alu ese lou ata, lau ata ae na ua oo mai ai taufitafita tau. Ua mai ia tatou polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei afiafi. Ia. Malo lava le soifua ae nuu faapena foi lau Afioga Toleafoa. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataata noa. O na lava sa manaia mai lou ata i le amataga o e saunoa mai. Ae na e toe tagotago loa i lau telefoni alu ese loa lou ata, ia ae omai ai a taufitafita tau a Amerika. Ataata noa, ia, pe mafai na e toe vili mai ia Toleafoa. Ke loa oe anu. Ua fia kau atanoa. Ua fia manao foi atanoa ni agafaga. A. Lea foi la ua manao foi atanoa ia e mai luga agafaga e faaali mai le atunuu. A. Ua fia kau atanoa. Ia, na o le pau lava le, na ua vili mai. E pau lava, na o le pau lava le mea e maua mo le tagata e fia fai le faga ae le. Atanoa, o lea e matau atu le atunuu ua faaali mai ou faga i luga o le polokalame. Ia, viia foi le alofa o le Atua ua tatou feiloai i lenei vaega o le afiafi, i lenei foi aso sa. Ia, e faamalo foi mo le, mo le tatou polokalame. Ia, faafetai foi ua tatou feiloai i lenei vaega o le afiafi lau Afioga Toleafoa, lau Afioga Nuuu, malo le soifua i lenei itula o le afiafi. Ia, malo lava. Tau fai faamalo lava Atatanoa Tesa, lea ua matau atu foi le mamalu o le atunuu, ia ua oo foi le taimi o le Afioga i le Taitai Sili. Ia po ua sauni mai le Afioga i le Taitai Sili Atatanoa, pe tatou tatanoa muamua. Ia, o le tulaga lena, ai ua tai afio mai foi ia le Afioga i le Taitai Sili. I, Atatanoa aua koe le koe se mea na ua lelei le ata. Pau le mea i ai ia faasagatonu le mea tau nei, aua toe lotea lava faamolemole Atatanoa. I ke koe oso mai foi nisi o faga ia la ua pe mai Atatanoa. I, e mawhai na toe vili mai na ua toe pe mai le ata. Ia, ia. Ia na toe lelei. Na, na. Ia ua iloa foi lava le agaga a tatou Atatanoa. O le lava lava le onosai. Ioe. Ioe, lava lava le onosai. Ia na ua manaia mai lena. Atanoa, ia po o e silafiaina le, le, lea na matou faitau atu i luga o upega tafailagi, o lea sa susu atu ia le loia a Sam e toe talosagaina le toe aumai i tua o Sam. Ia ae tali ifo ai loa ia le Ofisa o Leoleo, o lea foi e i ai lou suafa i le lisi o tagata tau faaufiufi. O lea la ua ou vaai atu nei i le 13 o a Toleafoa lea na ta'u faapea o tagata ia e pei lava la ua sili atu a pe a. Leai, leai. Ou te, ou te oso vale i lau numera. O lau numera na o ka mea kūkū a lava e le soona tuua ai nisi tagata. Ioe. E ese lava le tou faitau, ese lau faitau, e 13 lea ua uma ona ou, a. Tanoa? Ia, lea la ua lelei mai Tanoa, saunoa mai. O le tulaga foi lena lea e faapena foi le, e i ai foi le faasea a leoleo analeila foi lea i le latou fesootaiga ma le ma le loia, ma le susuga ia le loia ai foi e Sam. A lea foi o lo o faaali ai le le fiafia o leoleo i le aso analeila, Ia ona o le tulaga lena e faifai tala foi lele e foliga mai o lea e coach e le, e le a foi e le, e le, e le, e a foi e, Loia. e le loia lea, ia le a foi ia, ia Sam. A, pe o le isi le fiafia lena o, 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 o leoleo, ia ona o le tulaga la lea foi lele e alu atu le, le a foi le, le a foi le loia, a, e fai ana tala foi lele a foi e, e i se manatu foi lele tau faasese ai le, le mea la e alu agai ai ia le molimau a Sam. La la e a foi e faale, e le o fiafia ai leoleo, ua fai ai foi la le complaint a leoleo. Lea ua ave le complaint a leoleo i le mataupu lea, i ona o le le alii lea o o ifo o le o le a foi le o le ona o le loia lea o Lagaaia, ia lea le o le o e le o fiafia i ai le tulaga foi lele o le taumafai o latou foi lele po o se manatu o leoleo o tau faa a o tau aveese le mafaufau ai foi e Sam ia ma lana molimau a ia a le e e e koe toe vevesi foi a le mea a ia lea ua kailoa le mea lea ua ua oo agai i ai le le a foi le taumafaiga a leoleo lea i ai. O lea e taumafai mai le e sefe mai le alii lea o Sam e ave i tua faaletonu ai. Aua o le tulaga lena e oo i ai pe a ave i o i le, pe a aveese mai ma, ma lalo o le vaavaaiga mo le puipuiga o ai foi a le, a le, a le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le tulaga lena, la ua sefe aga ia ia i uka i le, i le falepuipui i le nofoaga la o lo o taofia ai nei. Ae pei o le tulaga lena e, ua faaali ai le le fiafia, ua ave foi le, le faasea a le, a le, a leoleo, i ona o le tulaga lea o le taumafai foi lea e coach, legally coach ia le a foi ia le, ia le susuga ia Sam. Ae le i oo mai lava le, le a foi le aso o le, o le, le aso foi lea e fai ai le faamasinoga. Ae atonu o le tasi lena popolega o leoleo foi lele o le ave o le, o le, o le, o le legally coach o Sam i le taimi lenei. Ae le i oo i le taimi o le, o le latou mataupu. E tatau foi la na, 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 na foi na, e tatau foi la na, na foi na tilotilo ia, ia ai foi ia, ia leoleo ia, i upu le po o a, o a faamatalaga ia e fai e, e Lagaaia i lana, i, i le, i le alii lea, pe faapea e leai alu, alu i tua, ua alu i tua, ia ae alu atu i tua, ia ona tupu ai lea o le faalavelave. Pei o tulaga na lea e tau tilotilo i ai foi lele i le tulai mai o le mataupu lea, a o talia pea le aso o le, o le a foi e, e valaau ai le faamasinoga a Sam. Ia atoa ai foi ma aga molimau pepelo lea ua uma ona fai. Lea ua faafofoga i ai le atunuu. Moi, malo. Ia, manaia foi ia le faafofoga uma atu lava le mamalu o Samoa i le taimi lenei. Ia, o se lipoti foi mai lau Afioga i le Tusitala po o lau Afioga foi i le o lo o fai ma tatou sui i ina i Samoa. Ia, malo, malo lava le sailiili, aua o tulaga nei, lea e taape solo i luga o upega tafailagi. Ua fia malolo le tapuaiga a le atunuu i lea mataupu. Lea foi au, lea foi lea na faasoa mai foi Ainuu i le amataga o lenei mataupu. Ia lea la na ou, o lea na ou tatalo lava au ia i le taimi lava lea talanoa na fai ai le molimau o le, o le augafaapae po o le tuafafine foi o Susuga ia Tuaau, o na ou te iloa o na o lo o taoto ai le, le na maliu ai ia Tuaau, ona o le tamaitiiti lea aoga lea o le uo o Tuaau, Ou te le o faalogo atu lava ua oo i ai ni suesuega po o mense mai luga o luga o upega tafailagi, aemaise foi ia le itu lea o le o le FASA, aua o latou lea lea e tuaia ia ia Lealailepule. Ia lea la lea ua vaavaai atu tatou, ia e le aumaia lava e latou, a o lea ua avatu e tatou e talusia, aua o le talitonuga lava tatou, o le taimi lava, le taimi lena na ou loa ai loa, o i o lo o taoto i ai le moni o le, le alo lea o le atunuu, lea sa aoga ma Tuaau, lea sa o faatasi ma Tuaau i le paki. A maua la e leoleo le, le, le alo lea o le atunuu, po o fea la i ai i le taimi nei, o ia na o lo o i ai atoa lava le molimau ma vaai ai i le mea na tupu, a o fea na tupu ai, ma maua uma ai loa mea nei. E le toe afaina i le atunuu lena loia ia ma ana mea na e fai. E le afaina. Aua a maua le tamaitiiti lea, pei o le alo lea o le atunuu le, a maua le alo lea o le atunuu, ua uma le case, ua malolo foi le mataupu. Aua o le mea lea ua i ai nei, ua tatou iloa uma lava, e leai ma se mea e aafia ai Lealailepule, ua tatou iloa uma na mea. Ua tele foi molimau i luga o upega tafailagi, ua faaalia manatu o le atunuu, le pepelo molimau a Samuelu lea na fai. O lea foi lea ua taoto uma mea na. A lea lava e taumafai le, mataulia mea nei a le loia, e taumafai e sue le, le tala sao, le mea moni e tau i le faamasinoga ia aumai ai le faaiuga sao o le mea lena e tau a le loia. Afai la o lea e taumafai le loia lea e faaufiufi, ia ua tatau foi ona ave ai gifo le Tulafono lea loia. Aua o le mea moni lava lena a ta talanoa. A o le mea lea ua toe foi i tua le tatou mataupu, Ia, o lea ua tatou vaavaai i le taimi nei i le tulai mai foi o le Tamaitai Palemia, ua amata lava ona toe lelei le atunuu. Pei o le tulaga na ta vaai atu i ai, i mea ua lafolafoga i totonu o le Fono, ua ta vaai ua tele le suiga. O le tatalo lena a le atunuu. Ua fia malolo le atunuu, ua fia alu i luma le sa o le atunuu. Ia, a faapea lea o le tulaga lena, ua leva ona tatau ona tuu mai i luma le faamasinoga lea e faataunuu. A o le alo lea o le atunuu lea sa aoga i le Iunivesite lea sa aoga faatasi ma Tuaau, o le alo lena o le atunuu e maua mai ai le mea moni ma le faamaoni. Ia, lea la ua tatou vaai ai i le taimi lenei. Ou te iloa lava a talanoa o le tali lena o mea uma. Tatou tatalo i le Atua pe tafa le finagalo o leoleo ae sue mai le alo lea o le atunuu e mai se i fai se tala. Ou te talitonu i tonu lava o lo o taoto ai lau Afioga lea talanoa le sa. Ia. Ia tatou talosia ia tulaga lena lau Afioga Toleafoa. Ia aemaise foi lau susuga Ainuu e pei ona tatou talatalanoa ai foi i le vaega o le afiafi. Ia a o talia ai foi ia le afio mai o le o le Afioga i le Taitai Sili, ia mo le amatalia o le tatou polokalame ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ae o lenei aso, matautia le vevela o lenei aso lau Afioga Toleafoa. E le, e le i masani ai le tulaga lea sa i ai. A lea ua tatou vaai lava foi lele, lea ua, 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 ua siisii lava i luga foi lele le, le vevela o le, o le a foi o le, o le aso foi lele. Ia faafetai lava o lo o fai ma maua nai ao foi e fai ma paolo ai nisi vaega o le tatou atunuu. Ia a o, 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 o matauina foi lele le a foi le, le a foi le tulaga o le tau lea ua i ai. A, matautia lava le tulaga o le tau lea ua i ai. Lea foi sa ou talanoa foi i se tasi foi o tamalii mai o i, i le afioaga o Manono. Manatua foi le tatou tala fou lea na avatu i le isi aso lea na ou talanoa atu ai, i le tulaga foi lele e, ua, a oo nei ina pe le tai, ia, e, a pe e alu uma lava le suatai i le tai. A, e alu uma, ua le toe maua se mea, pei o mea sa i ai. Lona uiga la o le matau i ai a Manono latou, atonu e toe oso se a foi se a tsunami, aua o le tulaga lava lena, a alu alu lava tulaga lena, a tulai mai se se a foi se tsunami, ia ona vaai lea i ai le ua ua leai se ua leai se a foi se se suatai, se sualiu ia i luga o le o le i luga o le laueleele i nofoaga foi ia e lata i le e lata i le lata i uta. A o le tulaga lena lea sa talanoa ai le tina lea i le vaiaso lea i le Aso Lulu, lea sa talanoa ai foi lele i le tulaga lea o lo o matauina foi lele mo latou e i ai lava le agaga popole foi lele i le tulaga lea i vaaiga faapena, o vaaiga faapena e iloa ai e i ai le mea o le a tupu, a, e i ai le mea o le a tupu, pe oso se tsunami po o se tulaga faapena. Ia, ae o le mea lena e le o manaomia e latou ia i lenei foi taimi o le, o le tausaga. Ia, ae pei lava foi lele, aua o le mea lena e masani lava, e masani lava ona tupu i le faifai lava alu lava le sami alu lava alu lava i tai ua leai ma se sualiu foi lele o toe i uta. Ia, a o le mea foi lena lea e fai lava ma vaai ai foi lele ia le, ia nai nofoaga maualalalo na, e o le latou lava vaai foi lele e a foi, atonu e toe tupu mai ia le tsunami lea, o leaga o lea e leai i o i le, i le, i a foi i le, i le tau a, tau a le Malo o Toga, i le tulaga lena foi lele lea na oso ai foi le tsunami i le tausaga lea i lena atunuu latou, a, ia e le o, e le o, e le o tulaga lelei lava le vaega o i ai. O lona uiga, e tatau lava ona lelei le latou matau i ai i le taimi lenei ia Manono, ia, ia aua ne i tulai toe tulai mai ia se isi tulaga lena e pei ona i ai. Ia, o lea ua afio mai le Afioga i le Taitai Sili i lenei vaega o le afiafi, lau Afioga a Toleafoa ma Aeanuu. Ia, malo i lau ataatanoa le tesa. Ina ua 13 minute ua tea i nei le itula e 5 i Sini i Ausetalia, ia a o le lou finagalo, ia e lelei lava ona tapenapena aua e le talanoa nisi ma ni mala faanatura, ia a ua oo mai mala faanatura, ia la ua uma ona o ese ma na nofoaga faapena. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, ia, malo le soifua manuia, manuia le Aso Sa o le Laupama. Ai sole. Na o le gau lava o le faatalofa i i Cornwall. Ia, lea ua... Malo atu foi i lenei itula afiafi i le valaau mai. Faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona faafogafoga mai i tatou polokalame faatalatalanoa ma le tou uaealesi faasalalau. Tai lava. Ia, na mai le lua aso le palema. Mai ane le saunoaga lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia manuia lava le aso o le palema, pau lava le feau taua na tau e Patele Fatileota ia matou ananei i le matou palema. Ia avea tatou ma asini e tietie ai le Alii Faaola. Ioe, aua ne i toe alu se isi i solofanua na o kaua me maua ai. Ia pei o le feau. Ae o lo o faatali le atunuu po o le a se feau mai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le aso taua lenei I. Ekalesia Kerisiano. O le vaiaso e faamanatu ai le tietie atu o le tupu. Malie lava. Ae tietie le asini. Sa tumutumu ai ia tagata Loma, fitafita Loma. Malie lava. E le uma lava le masalosalo o Loma i le toatele o tagata e mulimuli ia Iesu. I le mea lea o le ono tulai mai o se fouvale. I. Ia, ae peiseai ua aveese ia masalosaloga i le tietie i le vaavaai atu i le afio mai o le tupu, ae tietie mai i le asini. E tupu ai manatu, o fea se tupu e tietie i se asini ae leai lava ma nisi, e leai lava ma ni fikafika. A. I. Malie lava. E leai lava ma ni fitafita foi lea. Ua leva ona talai e Iesu. O ia o le tupu, a o lona Malo e le i lalo nei, e i le lagi. E ui lava la foi lele ma faamaumauga a le Ekalesia, ua la i ai lava faamaumauga a le Ekalesia Aoao. O lo o faaali manino mai ai, o le toalua o Pilato ua kerisiano. I. Ae a feiloai ma Iesu e feiloai faalilolilo. E aofia ai ma taitoalua o isi foi taitaiau. Talu ai la ma ua liliu, ona ua vaai soo i vavega, aemaise o le isi tinā, matua oti lava lana tama ae faaola e Iesu. Malie lava. Lea la sa alu atu ai le tatou polokalame o i ina i le la vaiaso, o i ina tonu lava lea na na tupu ai le lotoleaga o soo foi ia o Ioane. E le vaai atu ua fai e Iesu le vavega ua toe ola ai tama, le tama a le tinā lea. A o tagata o tagata nuu ese, a. I. Aua o le toatele o tagata Iutaia, O le latou lava talitonuga, o le Atua, o le Atua na o Isaraelu. Maoi lelei. E le aofia ai ma i latou o nuu ese. E pei la o le Aso Sa la lenei, a le lauga a matou Patele, e agai upu ia a le tatou Alii. Ua oo lava i le taimi ua to ai tiga a le a maliu ae ae fetalai loa le tatou Alii i lona tama po o le a le mea ua e tuulafoaiina mai ai au. Malie. I. O le taua ia o afioga na a le tatou Alii. Ia, o le tele lava o manatu i ai. A, tele lava mau manatu. Ae maua le, atonu o le tali, e maua foi i isi afioga a le Alii. Ua uma le latou Paseka mulimuli, ona malolo loa lea mo se itula pe a. Ona mai oo mai loa lea nofonofo i le potu lava lea sa fai ai le Paseka mulimuli. Ae alu ane loa le isi soo o le a nofo i le ua koso mai latou nofoa ma talatalanoa faatoa uma le latou taumafataga. Ae alu ane le isi o le a saofai i luga o le nofoa o Iuta. Ae valaau atu Iesu, aua ne i nofo se isi i le nofoa le la. O le nofoa ua faamaliaina. Aua lava ne i nofo se isi i le nofoa le la. Ona taatia ai lava lea o le nofoa, ae talatalanoa. E pe a ma le itula, faatoa oo loa i luga i le togalaau foi lea Ketesemane, lea la a amata ai mea uma. I. Ae faapea loa le fetalaiga a le tatou Alii, i le taimi lenei, ua leai ma se agelu o toe i le lalolagi. Ua samania uma agelu i le lagi. Latou te li'oli'o i le Atua ma taofi uma ni leo e alu atu o le tiga o Iesu. Ia taofi. Ina ne i te i ua oso le alofa o le Atua i lona Tama. Malie lava. Ona toe taofi lea o le o le a foi o le taulaga. A. I. Ona le taunuu lea o taulaga e iu i le faasataulo o lona atalii. O lona uiga la, le vaitaimi tonu lea se i tau lava i le taeao na toe tu ai le Alii, ua matua pule faasoloatoa Satani i le lalolagi. I. Ia, o le taua ia o le faaaliga lena a le tatou Alii. Lona uiga, e pau lava lea o le taimi ua pule faasoloatoa ai, ua leai ni agelu i le lalolagi. Ua i luga uma, e li'oli'o le ia le latou Matai Sili, ia aua ne i alu atu se leo o le atalii, leo o na puapuaga i le oi o le tiga, a taofi ina ia aua lava ne i oo atu. E totonu la i ina lea e maua ai le tala. A. Ia lea la ua mai le taimi lena, agai atu loa ma le alii i le faatoaga i Ketsemane. Ona taofi loa lea e le alii ia soo ia toatolu ae alu loa i le vaega lena, aua e maualuga le ia le mea lea e tifa to i lalo. Lea la e i luga tonu lava o le ogaeleele lea, sa i ai ma le maa i ina. Lea la e o le a tootuli ai le alii ma le tatalo. Ae faafeagai tonu lava i Sasae i le mea lea e oso mai ai le masina. E la matua susulu ai luga le masina, ua susulu tonu mai lava i le tatou alii. Ona tootuli loa lea o le tatou alii ma le tatalo i lona tama. Ia, manatua foi e faatolu. O le malolo ma sau i ua momoe ia ona soo. Ia, lea la e aumai i le tusi, o lana tatalo i lona tama, pe mafai lava ona i ai se suiga, ona i ai se suiga i se, le auala e faataunuu ai le ia lana osigataulaga. A o le mea lea e naunau i ai, pe i ai se suiga, aua ne i faaaogaina ia Iuta, e na te fia faasaoina Iuta. Ua leva ona mafuta, ua alofa ia Iuta. Pe mafai lava ona i ai se isi e faatinoa le faalatoina o ia, ae aua ne i faatinoina e Iuta. E na te fia faasao Iuta. Ia, ae tasi lava le tali, e leai. Lea na sau ai, lea na alu ifo ai le agelu. E leai se isi auala. Le taimi tonu lava lena, ua e faapea, i le taimi puupuu, ua silasila ai le Alii i foliga uma o tagata na fananau mai i le amataga mai lava ia Atamu ma Eva. Tagata uma nei e faalagolago lo latou ola ma le agai atu i le lagi ia te ia. Silasila uma i tagata uma, o latou igoa, o latou foliga, ma le taimi e fanau ai, se, na fanau ai ma isi e le i fanau mai, se i oo lava i le gataaga. Lea ua na tilotilo nei i foliga uma tagata, lea ua faalagolago mai ia te ia. Tagi ai loa. O ia futoto ai loa ma le tatou Alii. Lea la e tau mai le alofa o le Atua o Iesu ia i latou uma, o lea e faalagolago uma i le faataunuuina o le taulaga. A o le mea pito sili ona faigata, o lea na te o ia, o ia o le Atua moni, o ia foi o le tagata moni. E i ai ona lagona faale-tagata, a o ia foi o le Atua. Na te i ai ona lagona o le tiga, a o lona i tuatua, na te silafia uma ia mea ia o le a fai ia te ia. E le faigofie, o le a matua maoae faigata ia o le a faafeagai ma ia. E le i e le i faigofie la i le mea o le oona ma le afutoto lea na pa mai ai le toto i ona tino. Ma pisia ai ma lona laei. Pisia ai ma maa ma mea o tamai flowers ia e ola. Li'oli'o, e li'oli'o ai le alatele lea sa tootuli ai ma faalagolago i ai. Ma o i tonu na toe oo i ai uta. Ina ua sola sola toe faaiu mai lava i i. Sau loa tilotilo i le ika tele o Iuka, ma le na tago atu ai, uu le ofu, ū ae sai, ina ua tilotilo atu i le totolia o le, mo mea ina ua uma lea ona faalata, alu atu ai loa i i, alu sao loa i o, alu sao loa i o, pule loa i lona. Ae o le taua ia o le aso. Malie lava. Ma o le tulaga la lena, ua uma o le a uma, o le a uma lona ola, ae alaga ai loa e lona a, i lona tulaga o ia o le, o le tagata moni. A, lea na fai ai loa le upu lena lou tama e, aisea ea ua e tuulafoaiina mai ai au. A, i le maoae o le tiga o lona itu faale-tagata lea ua alaga mai. Ae matautia le faaosoosoga a Satani na fai ai. I le taimi lea, o le a le mea la e tiga ai, e faigofie upu na Satani na fai ai. Na ona e taofia le mea lea, ia ona ou fesoasoani atu lea ia te oe. O le a fesoasoani atu ia te oe, o le a ou alu e tootuli i luma o lou tama. Talosaga i ai faamagalo oe. Ia, e, o ni nai faamaumauga na, la lava i ai i totonu o le Ekalesia Aoao. A le taua tele o upu na. Ia, ona maliu ai loa lea o le talatuli. Ia, e pei lava ona silafia e le lalolagi kerisiano, o le taua ia o le aso lenei. Malie lava. Ma le faasologa atu ai lava lea e faatino ai loa i le aso manatua o le po o le Aso Tofi le faamanatu ai le Aso Tofi o le vaiaso nei. E faamanatu ai le le Paseka mulimuli. Ia, ma le ma le faatuina loa o le feagaiga fou. Na osia e pei ona fetalai ai lo tatou Alii i le vaiaso le la, o le a ia faatuina le feagaiga fou, ona ua soli e Isaraelu le feagaiga tuai. I le taimi na aumai ai e Mose ia le fanauga, le fanauga Isaraelu mai Aikupito. Ia, o le po la le Aso Tofi e agai atu i le Aso Faraile lea na faatu ai loa e le tatou Alii le feagaiga fou. Ae faatu, e manatua na aai i le tino o le mamoe. Ae aveage le koko valivali i luga o le e faasao ai ia tagata Isaraelu. A o le eseesega la, lea ua faatautau le tatou Alii, ae faatafe lona toto. Ia, lea la ua faatu e le tatou Alii le feagaiga fou, ua avea ai lona tino o le aleto ma lona toto e inu i tatou uma i le faamanatuga i le faakaiki po o le faa-Metotisi. Ia, a o le komunio i le faapope. Na ua faatino i ina ia le taulaga e osi o le tatou Alii. E pei ona aumai i le Salamo, na e fetalai ai le tatou Alii. Ua ou tofia lou atalii e avea ma osi taulaga sili e oo i le faavavau. Ai totonu o le Salamo. Manatua le Salamo o le feagaiga tuai. Ae le i taitai oo mai i le feagaiga fou. A o lena ua forecast mai e le Atua le faatuina o le feagaiga fou. Ma o lona atalii o le osi taulaga sili. Ia, o le si vaega lena o le mea o le history, o le tala faasolopito. O le taua foi o le tala faasolopito o le Ekalesia, lea e toe agai ai ia manatu foi i mea nei o agelu. Lea sa taua ia agelu foi ia ua samagia mai e le Atua mai i le lalolagi e toe foi atu i le lagi. A o lea e aumai foi i le tusi, e manatua foi E e 73 le aofai o tusi le Tusi Paia. Ah. E 46 ia tusi o le Feagaiga Fou. O ia 27, 27 tusi o le Feagaiga Fou. Ae 46 tusi o le Feagaiga Tuai. Ona maua ai lea o le 73. Ae peitai ane, na aveese e Martini Lutelu ia le fitu tusi. Lea la e te maua ai le Tusi Paia. O isi tusi e la i ai le e atoa uma le 73. A isi Tusi Paia e le atoa, ona ua aveese tusi na e fitu e Martini Lutelu i le 1500. E manatua foi o Martini Lutelu o le Pakele. O le isi lea Pakele maoae le atamai. E ae peitai, ua faatautee i le pule a le Pope. Lea la na alu ese ai loa lea. I le manatu o isi foi aufai mafaufauga. Le matua maoae foi o le foi faifeau Martin Luther. Aua e alu atu i totonu e aoga faafaifeau, ua maua lana MA. E le pei o le tele o faifeau i totonu e le i maua ni a latou faailoga. E atamai tele la le faifeau. A o le taimi foi lena, tele lava mau faaletonu ia i latou foi sa filifili e avea ma pope. O tele lava e faaletonu. O taimi na ua pule faamalosi atu e isi emperor ia latou ia tagata e ave i totonu e avea ma pope. Sa i ai lava la pope faaletonu sa i ai. Moi lelei. Lea foi lava e mau lelei faamaumauga o tala faasolopito, ia e pope faalelei le amio. Kasi la lena pope faalelei le amio o le taimi tonu o Martin Luther, ua atili ai na ita i ai Martin Luther. Ia ma faatautee loa, e malu ese loa. Amata ai loa lea ona break up ia le Ekalesia Kerisiano. I lalo la o le tusi a, e i ai le tusi na Topita, lena e faamatala ai e le isi agelu ia Topita, sa ou sa e tatalo atu i le Atua e aumai se fesoasoani i lou atalii, le la alu lana faigamalaga. O au la, o lou igoa o Mikaele, oi o Lafaele, o lou igoa o Lafaele. O au la na ou momolia lau talosaga i le Atua. Ona fetalai mai ai lea o le Atua, alu e fesoasoani, tali le talosaga a Topita o se tagata lelei. Ia lea la na liu tagata ai loa le agelu lea, ma o faatasi ma Topita ina ua foi mai, fai loa le latou meaai i le po. Ua manuia lana faigamalaga na alu ai, aua e manu e fasioki le toatele o mau tagata leaga i le ala. E alu atu i Ierusalema e alu i o i Peresia. Ia, na fesili loa lea o le toeaina o Topita po o le a se taui i lona agalelei. Ae aka ia foi ia Lafaele ma fai mai, o lea ou te ai, ma faapea ai outou, o lea ou te ai moi. A o lau meaai e mai le Atua, E le o au se tagata ola, o au o le agetu, o lou igoa o Lafaele. Toafitu matou o le e tutū i luma o le Atua, taimi uma, taimi uma, e auauna i le Atua. Ma e la la e totonu lava o le Tusi Paia le toafitu lea. Ah. I. Se lua fia iloa le toafitu? I. Matou te fia iloa uma ma lau faafofoga. I. O le toafitu la lea, o Lafaele. O Lafaele, o lona tiute e fesoasoani i tagata o lo o i ai ni puapuagatia. A o faatonuga uma ma e aumai le Atua. I. O le agelo igoa ia Gabriel po o Kapelielu. I. O lana galuega, o ia o le avefeau. O Kapelielu la lea, lea na uiina i le Atua e logo Maria, o le a avea ia ma tinā o lona atalii. Malie lava. Ia le kamalaga o Kapelielu. O ia foi lea na auina i le Atua e alu e e faasao kagelu lea la a oti. Na e sau le tusi o kagelu. I. Ia lea la ua on the way. Ae faalava ai loa i ina ia Satani. Fai le taua. Ia lea la ua taofiofi ai toeitiiti lava atu ai ia alu ifo loa ma Mikaele. Ma Mikaele. Mikaele o le taitai o agelu. Ia alu ifo loa Mikaele, pigi Satani. Ae release ia ia Kapelielu. Toeitiiti lava atu ai o mo atu oti kagelu. Ia nga la e sau le tusi o kagelu. O ia la o le avefeau. Ia, ma le agelu lea o Mikaele, o le archangel. O ia o le taitai o agelu uma. O ia lea na pau loa Satani. Tofi loa e le Atua e see mai ia Mikaele na taitai ia Satani, ai na taitai ia agelu uma. Ae tuli ifo lea la na tau ai le taua. Lea aumai i le tusi a le Faaaliga. Lea na tau ai le taua i luga i le lagi ma tutuli ese ai ia agelu leaga. Oo mai loa i le lalolagi, feusuai ma fanau a tagata. Lea aumai le Kenese. Lea la sa maua ai tagata uumi, uumi uiga ese. E le i ai Koliata. Toeitiiti atoa le 20 futu le maualuga. E le mamoso foi lea i nei Samoa. Ma koko. E ku i le kumukumu mauga o i vaea ae laa mai kumukumu mauga o isi mauga. E i ai le alagaupu lena. Ia, o le isi agelu o Salielu, o Salaelu, o ia lea na te faataunuua le faasalaga i tagata leaga. Lona uiga e kiliva loa e le Atua le faaiuga a le tagata. Ia o Salielu la e sau e faatinoa le mea lena. O ia na te faatinoina ia faasalaga. Lea foi na molimauina e le e le sagato foi lea a le Ekalesia lea na faatuina le ia le Divine Mercy. Molimauina tilotilo atu i luga, e lelelele mai le ia le a foi le ia le ao o le lagi, a la e tu mai ai le agelu i le uluao, e e feemoa'i ia ia vae, ia uila mai le vae. Na ona tuu atu lava o le lima i lea, pa le uila, emo, pu. E lena la tatalo loa ia ia le foi saint lea i le Atua e faasao ia ia le latou nuu. Ua fiu le agelu e faalolo atu lona lima e leai se mea. Complain loa i le Atua, ua le mafai ona ou faataunuua lau lau faatonuga talu ai upu pei se afi lea e sasao mai le gutu o le fafine lea. I, Faustina, i. Lea e sau i le diary foi lea a Faustina, Faustina, lea e aga le, ia faamaumauga ia. Ia na sau loa lea ia Uriele, Uriele la, o le agelu o le poto, o le wisdom. I. Lona uiga e tatalo i le Atua ia maua mai le manatu lelei, o ia la e faatinoa le mea lena. I. Ia na soo mai loa lea ia Ramuel, o le faikikili lea la le tasi le isi mea lea lea e fai e le o le thunder ia ma Raguel, o ia o le justice e faataunuua le sala o tagata uma e le amiotonu. I. Ia, o le toafitu lena o lea e a foi e i totonu o le Tusi Paia. E i ai le e i ai le a foi le ia tusi na e 22 e faaigoa o le Interpretation of the Bible. 22 tusi. I. O le aofaiga atoa lena o le o a foi o tusi ia masani ona order mai e le e faletusi lea o le a foi o le e leai i Metotisi. I. Ou te alu atu i le isi aso, o tuu mai le ia le 22 lea o Complete Interpretation of the Bible. Ua ou fia faataua, o lea ou te talanoa atu ia te oe i le i le 38 tausaga talu ai. I. Ua ou fia faataua, ou talanoa atu e le lava lau tupe e faatau ai. I. Ae i ai la le isi au uo faifeau e i ai lana saki. Ou alu lelei lava ou faitau ai i le tusi lea ae sau ai loa e toa lima ea polofesa o le a lea latou te faauigaina mai le tusi lea. E matau mai ai lea tusi uma i totonu o le Bible lea, mai mai le toafitu lea. A e pasi mai la o oe o le faifeau. O le faifeau, o pasi mai lau lau faafaifeau. Ou te logofia le faifeau la lava e suesue. E fou lava mea e lauga mai ai ma faauiga mai le I. O lona uiga la e suesue, lona uiga la e i ai lana ia ia lana seki o le interpretation of the Bible. Ia, e oo foi la i le mea lea o le faifeau, e le faapea e te pasi loa, o la ua ia te, o lea faatoa e amata. I. E pei lava o le tagata e sau ma le doctor, ae faatoa e pasi mai, i le taitai. I le taitai la e te fou. Ai seiloga po o le uma o le tusi 20 tausaga faatoa aga faatoa atoatoa loa la ea faatoa e feoloolo. E le faapea la e doctor mai le tagata. I. Ia aua e le taimi na ou alu ai i Fiti. Ia na ou fai atu lea i le isi faifeau lea na faia le lotu. O le a lau mea la e fai i Fiti? O lea e fai lou PhD. I. I le a? O lea e fai lou PhD i le Kenese. O lona uiga la, a uma lou PhD, na o le Kenese la. I. Ma ioe. O sole. O le a alu ai lou 4 tausaga i lena mea, e te nofo lava ma faitau le Kenese ma e malamalama ai. Ia o le tulaga la lena, I. E taua tele mo mea o o foi faifeau, mo mea o le suesue atili. I. Ona o le tele lava o nei mea tatou te faitau ai e le e fai lava si loloko, aemaise le amio lea o faiga ia a le tatou alii. E tele i mo mea o faataoto ia ana ia ana lauga e faamatala ai ia se mataupu. Malie lava. Ae fai tala, e mafua la ona fai tala faafaataoto ina ia faigofie i tagata ona malamalama ia ia le loloto o mataupu faaleagaga lea e na afio mai ai le tatou Alii mai le lagi. Ia, ua uma le agaga faamatala uma, manatua foi e uma ona faamatala i ana i ana so, i ona soo ma aposetolo. Ona alu loa lea o le Alii e alu e ina ia savali fai talaiga i isi nuu. Ia, a o lea e eseese le matutua o ana tama ia e toa-12. O isi e laiti, o isi ua matutua. A vaai la i tagata i le i sopo a le aualii lea, e i luma lava Iesu, taitasitasi mai lea i tua. Pe oo i luma Iesu 300 iata, a o lea lava e a foi, e faifaimalie atu lava le isi vaega ma tomumumu. Tomumumu i le lauga a Iesu lea na fai. E oo fai nei le lauga a Iesu o le ai i lou tino. Ia, e tasi la lena mea, e faapea ai e eseese tatou le tino. Ia toe fai le le a foi le ia isi afioga foi le alii, seiloga tou te toe fanau mai. E faapefea ona tatou toe feosofi i totonu o tatou tina? E faapefea? Ia, na misa ia. A la e silafia uma e Iesu mea ia e pisa ai. E le o ni tagata la na faigofie ona malamalama. O le ala lena na faatonu ai e le Alii. A ou to, a ou alu, toe foi loa i le mea na ou sau ai, aua tou taape. Faatali i inei. O le a auina mai le Agaga Paia e faamatalatala ia i outou loto le uiga o au talaiga. E a faatalitali ai lava. Uma loa le afio mai o le Agaga Paia, faatoa popoto loa i ina. Amata loa ona lauga ma talanoa i gagana eseese. Ia, ua lava lena talatalanoa. Alu le Aso Sa o tatou talatalanoa, tatou manatunatu i ia mea. O le aso ananafi, oi le aso Faraile, sa faia ai se sauniga lotu e faatofa atu ai i le susuga ia Seiuli Paul Wallwork, o le isi lea toa o Samoa. Malie lava. Seiuli Paul Wallwork, o se tagata e le se tagata loto maulalo tele. A family man i le tausiga o lona aiga. A ua matautia mea na na faia mo Samoa. Malie lava. Toatele ia tagata na auai i lona falelausiga sa ou auai foi. Ia ma fai e si ona faletua le se molimau maoae lava e uiga i si ona alii, o se aiga kerisiano. O le mea matautia ia Seiuli i le molimau sa fai, Wallwork, na maua lona scholarship i Niu Sila i le 8 ea ona tausaga. Ia na alu atu ai loa le aoga i Niu Sila, ua lata ina faaiuiu lana aoga, ae tupu loa le faalavelave i si ona tama. Lea na alu i le vaa foi lea o le Joika, ae po o le 1952 ea po o le 53. A. Ia lea la na e leai se isi na maua. E, o lou lava masalosaloga na fasioti uma e se vaa fagota. Ae ua o vaa fagota uma nei e feoai ma auupega i lena taimi. Ae ave uma latou. E le mau, e le i mau foi se tino o se isi. Lea la sa fai ai le sauniga i lena taimi. O luma ane o le HRPP i le itu i tai, na i ai le maa faamanatu. Latou uma o e pele i aiga maliliu i le malaga na alu i Toelau. Ae maua atu le vaa o te feafea, leai ma se isi na maua. E le iloa po o le a le mea na tupu ai. Lea la e oo mai nei, e le i iloa lena mea, e le i maua se tali. Ia, ae taimi lena pe toatolu ea pe toafa latou, ia na toe o laiti, toe fai ai lea o le aiga si ona tina ma le faifeau Aso Fitu lea o Nehru. Ia, e manatua la po, o ia lea na, na uluai maua le pine siliva mo Samoa i le siisii. Taaloga a le taupulega. Faatoa maua nei lava ia tatou pine auro i le Commonwealth lea na fai i Initia. Maua ai tatou pine auro e pe tolu ea tatou pine auro. Ae na o pine siliva o po la la na, na le tatou uluai tagata na maua ai se tatou pine i taaloga a le taupulega. O ia foi la na amata le siisii ua ala ai nei ona toatele tatou tagata e fiafia i le taaloga. Atili o le o lo o faaauauina, ia o si ona alo, o Tuapepe Wallwork. Sa siisii foi ma maua ia pine auro. O lea la e faaauau ai pea, ae pei o le tagata lea na avea foi ma uluai faauluuluga o le Matagaluega fou i mea tau taaloga i Samoa i lena taimi. Ia, o ia foi lea na, na tofia i isi tausaga e lua o le 82 ma le 87. Avea ma faiaoga o le Manu Samoa. Lea la na alu ave le Manu Samoa faataalo ma Fiti. Faatoa faiaina ai lava le gā o Fiti i taaloga o le Tafatolu ia Samoa. I le maoae tele o le tomai foi o lenei faiaoga. Ma le mea lea o le lotonuu. E, aua o le mea sa i ai i Niu Sila, na taalo lakapi lavea ai, paralyze le tino. Ua pe ia le tino. Ae na alu a fai ana koleni, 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 toe faagaoioi ona tino ua pepe. Toe malose a sau alu tauva i le taaloga. O se mea maoae lena. Ua maoae. O se tagata ua le ua matua pepe tino i le lavea leaga mai lakapi. Ae o lona ia finau ma le sau taumafai e faagaoioi lona tino, na iu ai lava ina toe ola uma ia musele, ia ma avea ai loa ma tagata taalo, tautaua. O se luitau mo tagata taaalo uma i Samoa. Ia, ae le o se tagata foi e faalialia vale. E le o se, e pau lava le taimi ta te vaai ai ia Seiuli, pe pue mai sona ata na o le ataata lava. Ataata lava e le fia, e le mika vale. E oo foi i le mea na faia e le mita vale. Malie lava. E tumu lava le sauniga. A lea ou te taumate pei a le ia le taimi na ona ai e le tatou Malo na ave i ai lana le pine taualoa a le tatou Malo lea ou te taumate po o le 2014. Na maua ai e ia le tulaga lea aloaia o le tatou Malo. Ia, ma sa i totonu foi o le Komiti e Pulea Taaloga a le Olimipeka. O se Samoa muamua lea ua avea ma sui totonu o le Olimipeka. Lea la ua ou tilotilo atu nei, o le 2014 na faaee i ai e le Faigamalo, i le taimi lea a o Palemia ia le Order of Merit. Latou uma la ua faaee i ai faaaloaloga maualuga ia le Malo. E oo i le taimi e valaau ai le Atua, e o atu leoleo tatala e faafeao lona sa folau i le lagi. E ufi, e tatala foi ma le tagavai a le tatou Malo. Ia ma o se ona maualuga lea e fai e se Malo i ona tagata ua ave i ai le faaaloalo e tatau ai. Malie lava. O atu ma leoleo e latou te faafeaoa ma gaugau foi le fua ma tuu atu aloaia. A o le faamalo foi ia Fiame i le faaauau. Fiame ma le Kapeneta i le faaauau o faaaloaloga ia faale-Malo. Ona o le taua foi o le tautua a lenei tamalii o Samoa na e 3 le itula o fai molimau. Le tele o molimau e toe faamanatu ai ia le tele foi o galuega lelei sa ia faatinoina. Sa pule ia Avele. Ia, na faafiafia ai foi Avele i le pese. O le taua o le tulaga lea, ona ua toe foi ai manatu Kolisi o Avele. O le Kolisi o Avele, na fuafua e le Faigamalo Soofaatasi a Tupua ma Vaai lea i le 86 ma le 1987. E le a tapuni Avele, ae faatu ai loa le ia le tatou Iunivesite. Ae peitai, ua matou manumalo nei i le palota o le 1988, e matou atu loa taofi, faaauau Avele, ae faatu le Iunivesite i Malifa. Mulimuli ane ua fausia fale tetele i Vaivase i eleele foi o le Malo. Ia lea la na faasao ai le aoga Avele. Peitai, ua oo mai nei i le 1900, oi le 2012, 13, 14, o i ai pea aoga nofo tumau i Avele ma Kolisi o Samoa. Ona fai ai lea o le matou iuga e ua tatau ona faamuta ia aoga nofo tumau. O aoga nofo tumau nei na faatu i le 1960 e nonofo ai fanau mai Savaii. E matua e leai ni mea e nonofo ai i Apia, fanau aoga i le kolisi. Ona o le taimi lena na o le pau lava ia o aoga maualuluga, o Felela, Taposa, Kolisi o Samoa, o le Kolisi o Mamona i Pesega, ia, ma le Kolisi Avele i mataupu tau faatoaga. O le Savaii la po o le tua mamao, a, e le mafai ona seiloga e sau e sue se aiga e nofo ai. Lea la na fai ai loa faleaoga ia o nofo mau, tumau. O tama ma teine. Lea na fai ai ia lauga foi a faipule i lena taimi i le le fiafia. A, o lona uiga o fale nei o le a fai nei e nofo ai tama ma teine. O le a maua ai ia, o le a fenofoai ai tamaiti ma teine, fanau a le atunuu. E le i faigofie i faigamalo i na taimi, ae na faatu lava ona o le taua. O lea la ua oo mai i le 2012, 13, 14, ua 40 ia le aofai, 44 le aofai o aoga i tua. Aoga maualuluga o kolisi. Ua le toe i ai ni tamaiti e toe omai i Apia. A o lea e faaauau lava ia aoga nofo tumau nei, e alu ai le miliona tala i le tausaga a le Malo i meaai ma le anoano o tagata faigaluega. Ae aumai le lisi o latou na tapa e lau Kapeneta. O fanau uma a latou e maualuluga le tamaoaiga i inei i Apia lea e nonofo ai. Latalata mai i Apia. A o lea e tauave e le atunuu le tausiga. E na la na aumai ai loa le fautuaga a le Minisita o Aoga i lena taimi ma le e sili loa ona faamuta loa ia aoga nofo tumau. O i la lea na ala ai ona step in loa ia matua ma tama tuai. E leai, taatia atu loa o le a fai loa e latou ia aoga ia. Ae faaauau pea e le Malo le fesoasoani foi lele e seleni e totogi ai ia faiaoga ma nisi mea. Suiga tetele la na fai i le 2014. Faaauau ai pea Avele ma Kolisi o Samoa. Ae o le a fesoasoani ane ia tama tuai ma teine tuai i le faafoeina o le aoga, ae totogi atu pea e le Malo latou ia faiaoga. Suiga tetele la na na i ai, tapuni ai loa foi ma o i Vaipouli. Ua le o toe i ai nisi e, ua le o toe moomia lena aoga, ae liliu loa faafalemai. E mamao la le ia uiga lelei na ala ai ona faatino fuafuaga ia. Se i tau mai lava la i le taimi nei. O lea la e a foi e faaauau la ia aoga a le Kolisi o Samoa ae faatino e tama aoga tuai ia le ia le tele o galuega ae alu atu lava le fesoasoani a le Malo. Ia na fau ai foi lea ma le ho a tama tuai. Ia ua te i ua tutū ia le savali a nai isi tinā, a o lau te Palemia, a pe a ou malie ia, ae totogi e le Malo le aitalafu lea e 600,000. Ia ona ou ata lava lea ma ou fai i ai, mataga tele nei vai e le aso Sia Malisi la e o lava latou fai a latou mea totogi lava e latou. Ae ia aliali mai tou te le mafaia se mea. A o le a taatia mai o le a ia ona ou avea ai lea o le pepa i le Kapeneta. Ia ma totogi ai foi le hall tele lena, Samoa College. E taua lava mataupu nei, ona e tele lava le faauigaseseina Mo'i, mo'i lelei. O a foi o faaiuga na fai e le faigamalo lenei. Mai lea taimi i lea taimi e le o malamalama le toatele i le tulaga taua na fai ai lea faaiuga ma lea faaiuga e faasaoina ai ia tupe a le Malo. O le tulaga lena i le tautua a lenei foi tamalii o Samoa. O le tatalo ia le matou taofi sa faatino lelei lana galuega. Malie lava. Maua sona nofoaga mau. A o lea foi ua tulai mai ia si ona alo ia Toapepe, e mafai ona faapea o le isi lea faiaoga maoae i le lalolagi i le taimi lenei mo tagata siisii. O lo o taumafai ia Toapepe ia maua se tatou pilauu e le i mafai lava se pilauu siisii i taaloga o le Olympeka. Ma o lea foi la ua i totonu tatou, ia tatou tatalo, ia tau lau tatou moomooga, ia manuia foi le alofaiva o le afioga i le faiaoga. Malie. Fetalaiga ia Toapepe. Ia, o nai mataupu na mai ia te au i lenei aso. Ia, ae o le a lafo atu po o a ni o lou mea patupatu o lo o lua fia malamalama i ai. Ia. Malo. Over to you. Faafetai, faafetai lea ua saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, ua faafofoga le paia lasilasi o tupu ma ee o le tatou atunuu. Ia, ua leai o le tulaga lava lea ua tele o vaega manaia i le faalogologo, ia aemaise foi tulaga ia lea sa mafua ai foi ona vevesi ia le aoga lea o Avele, ia ma faaoloataua ai pei ua faagaulemalie ai le aoga i lau Afioga i le Taitai Sili, ona o vaega ia ua o faaupu sese. Ia, a o le manaia lea ua faamalamalama e lau Afioga i le Taitai Sili, ia, o lea la ua malamalama le mataupu, aua tasi lea mea lea na matou te iloa, pei ua feita uma tama tuai o Avele i lau Afioga, i ona o suiga nei, e a lea la ua e talatala mai i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, lea e i ai le au Avele lea e i totonu o le tatou Palemene i le taimi lenei, pei e faasagasag tau atu ai o le mea lea lea, tulaga lea, ia ae le o aafia na o latou lea foi sa aafia ma le Kolisi o Samoa. Pei o le tasi lena vaega e taua ai lau saunoaga lau Afioga i le Taitai Sili. E toatele o latou nei e manatua mea nei sa fai i le i le 1900 87, 86, 87. Ia, Ku mai la 1987 i le 2024. A. Ua 37 tausaga. Lona uiga, i le 37 tausaga, afai o Olo lea faatoa 60, a, ia, e oo mai le taimi lena. A o lea faatoa 23 tausaga ou te le iloa po o fea le mea o laufa ai. E le taitai malamalama. Ia latou uma ia, e aofia ai ma le, ia ma si a matou sui faapelepele lea mai Fagaloa. Ia ma le alii lea o Doctor Ben, Matalavea. E laiti uma la le aualii lena, lona uiga la na o le tai 20 ma ona tupu. O lea ou te talanoa atu i le 37 tausaga talu ai. E le o aafia la le Fofoga Fetalai po o la foi e i ai i totonu o le tama tuai a. Ia, e aafia foi ma le Fofoga Fetalai. A o le mea lena lea ou te, ia foi, e fai mo faamanatua pea i le Fofoga Fetalai. E aoga le tuu mai o se avanoa ia te au. Ou te avatua ai le talaaga atoa o mea. Malie lava. Malamalama ai. Ma o le taimi lena o la e laiti. Ia. Malo. Leai o le... Ae o le Fofoga Fetalai i le taimi lenei, matua ou fiafia ia. Ioe. Ioe. Ua mataataata. E faapena foi Fiame. A pau lava le tagata lea e pei ni maka o se kolokakaila. Ia, o si ou uso lea, a. Si ou uso lea o si, le a foi le igoa o le mea, silasila mai Samoa. Faamasino mai Samoa. Faamasino mai Samoa. Ia, a ou te fia fesoasoani ai i si ou uso. Na foi o lou uso e le, a. Ioe, lea sa faapaiaga lana nofo. Sa ou talatalanoa, e le se mea o le a uika ai fua. E le mafai ona galo ia te au. Le i totonu o le tusi foi lea Palemia. E la e ma te nonofo atu i luga maua ma e maua foi ma si ou uso. A o lea e laupae mai lalo ia le au keke'e i taavale afi. Lea ou te tau manatua le aso 14 o Aperila le 2008. Ia, 2008 i le 2024. A. A lona uiga o le 16 tausaga talu ai. A. Ia, lea la e alu atu le solo keke'e, lea e taitai atu e le loia foi lea o Toailoa. A. Ona ou taofia loa lea o le fono a le Palemene. Faigata le atunuu lea ua laupae i fafo. Matou omai loa faafeiloai. A lea la matou te nonofo atu i luga o le fola maualuga lea o le i luma mai o le Palemene ae laupae mai le au tetee ai pe maua se 10,000 i lalo. Ae taitai atu e le tama la lea e le loia ia Toailoa. Na amata lava le lauga a Toailoa, tatou tutulai, se i usu muamua se tatou pese faamanuia o le aso fanau tonu lava lenei o le alii Palemia. 14 o Aperila. E manatua foi o lou aso fanau sese lena. A, na fai o lou tama. Ia, na alu lava lea o upu foi ma talie. A lea la ou te nofo i tafatafa o Laauli. Ae tu mai tua ia le uso la lena o Asalemo, le uso o Laauli. Ia, uma loa matou mai loa i totonu foi i le Palemene, omai loa Asalemo ma Laauli fai mai ia te au, e malie lava, o lea ou te tu atu i ou tua Tuilaepa, ia maua uma ma Laauli. E puipui oulua. Fai atu, e a? O lea ou te tu atu i tua e puipui oulua. E i ai lau keni. La i ai la fana, latou fana ia e feoai i totonu. E mix faatasi ma, a. E mix faatasi ma le au, au tetee. La la sa i ai le manatu o i tonu e fana ia. A. A o lea la ua tilotilo mai, mo mea o tamai fana. A. O lea e, e a foi e tu atu ia, ia Salemo i ou tua. Ae manatua o lea ma te sosoo ma, ma Laauli. Lona uiga, o lea e puipui uma maua. A. Ia, matou mai loa i totonu fai mai loa ia, na avatu le ualesi a le aualii. Telefoni. O le a lau mea la e faiga? Ae fai atu lau tali, vaai, o lea ou te tu i tua i e puipui Tuilaepa. A oulua ne i te i lava ua sese le lua mea faiga lua vaai loa lea i ai. O ai la gata, mo mea o ex-prisoners. O le i totonu o lau keni. Ia, fesoasoani mai foi lea o Laauli. Ia, i le a foi galuega o lo o fai lona uso, e i ai lana keni. E fai foi lana keni i tua, lana ami i tua e Falelatai ma ma o i Sasega. E ona ou ata lava lea, ae fai mai la, e pei e musumusu mai lou tama ia te au. O Polataivao, aua ou te tuulafoaiina ia lau afioga. E na alu lava lea o le mau, e le toe alu lava la i sou mafaufau. A e vaai loa la i le tusi lena le Palemia, ma na i ai le ata. Na ou te nofo mai ai ma au ma Laauli, na e tu mai ai i tua ia Salema. E faamaoniga lena o lau tala lea e fai atu. Ua oti la se tama na alu i alu atu i Niu Sila, oso ai lona mai maliu. Ia. O lona uiga, o le fesili, o ai la lea ua taitaia le vaega? Ia, o le fesili tele lena. E leaga e i ai le a foi le taua o le utafaga lea na aumai. E ui e leai se laisene na i ai. O le ala foi lena na loka ai e le Minisita ma lana au ma lona ofisa, Minisita lea o Customs. Le faamatalaga lea sa faasalalau mai tua, e leai se laisene faapitoa. Ia lea na iu lava na ave i tua te i lava ua galoma atu ai ma na mea. Ae ua toe oso mai na mea ia te au. Toe foi i tua. E leaga o mea, leaga o mea ia e, na e silafia uma e tagata. Ia, o nai tala malie na. Malo, faafetai, faafetai o. E toe tō manatu ai. Agai i tua i mea na tutupu. E taua le mea lenei. History repeats itself. Mo i lenei. O mea i ai le upu, e mea tutupu e toe tutupu foi. O le mea la lena e taua ai ia i tatou uma, manatunatu i mea na tutupu. e maua ai le tatou aoaoga. Aua o le le manatunatu i mea tutupu ma fai i ai faaiuga lelei e tatou te toe lavevea ia. Ae a tutupu loa la, o ai tatou te faitioina? Moi lelei. Tatou toe faitio ai tatou ia tatou. Ona lea na tatou iloa ae le o faataua e tatou. Malie lava. Le ala lena e taua ai tele le mataupu lea o le history. I. Tala faasolopito. Ia e iloa lou tala faasolopito. I. Malie lava. E, a e iloa lou tala faasolopito, o le puipuiga lena, ma taiala lena mo oe ma lou atunuu mo le agai i le lumanai. I. Ona taumafai lea aua ne i toe uia ala na tutupu ai faalavelave. A. I. Aloalo ese mai ai. Tele lava le aoaoga o le mea lea ua tupu i Fiti. Moi. Mea sa fai e Panimarama i le malosi o le paoa ma le tele o faga. A. I. Ma le faaaoga o le pule. O le a la le mea lea ua tupu? E le tuufaamauga se isi. Moi lelei. A. Ia lea ua toe tulituliloa uma mea ia. Ia lea ua faatali la ua molia i le faaaoga o le pule. Moi lelei. A, Tulafono uma atunuu uma e te faaaoga sese loa le pule o le solitulafono. Ia ua leva ona le toe Palemia. A. I. Ae la lava ua fai moliaga. Ia ma ua guilty. Lea e faatali le lauga o le iuga. A. I. O se aoaoga lelei na mo tatou uma. Malie lava. So o se faigamalo, aua ne i galo i taimi uma e toe tuliloa oe e te le faapea e te nofonofo ai pea i ina a, mo le ola, mo le faavavau. Mea na e faaeteete latou e umia le pule i le faaaoga o le pule. Malie lava. Ia. Malo. Ia, o lea ua faafofoga manino lelei, toatele lau tusitusi ua faafetai mai i lou manino, aemaise lava le mea lea pe i le aoga o Avele. Ia, ou te iloa foi lea ua faafofoga atu le tama tuai o Avele, i le agaga sa faapena ona i ai fesootaiga ia, pe ua avea faaoloataua ai le faiga palota talu ai. A o lea ua malamalama lea mataupu. See mai le tulaga lea i le susuga ia Laauli. Ia o si au lava uso sa puipui foi atu ai, a o lea foi ua puipui foi i le Tamaitai Palemia, a o lea ua matou vaai atu pei ua faalelelei le va o, pei foi lea ua tuulafoai, pei ua i ai se mea ua faagaulemalie ai le susuga ia ia Laauli i ana puipuiga ma ana taleni o lo o fai nei, aemaise faga ia na matou faalogo, pei lava o lea ua toe, pei lava ua le toe ua molia nei i nisi foi faga e le o maua lelei e matou i nei i le faalogologo atu lau Afioga i le Taitai Sili. A o lea tai te i luga i puipuiga, ia a le iloa ma le malaga a le. E tatou te tau fai le iloa uma. I. Aua o mea na o mea e, o la e alu lava ia galuega a leoleo. I. E, ma so o se isi ana taofia ia galuega a leoleo ua faalavelave i le faatinoina o le amiotonu, o le solitulafono. I. Faasolitulafono. Ou te faia soo lava le mea lena e oo ai se toeaina o vaai. Le i taofia e vaai ia suesuega a leoleo i lona ia foi taimi. Silafia lelei e vaai ia le Tulafono. A o le mea la lena, e matua faaeteete lava ia Laauli i le mea lea o le faalavelave o le matua solitulafono i galuega a leoleo. Malie lava. E tatau ona ave le faamalo i leoleo, ave le tatou faamalo i ai i le faatinoga o latou galuega. E le faigofie, aemaise le puipuiga o le Palemia ma le Kapeneta. O le galuega lena e tatau ona faatino lelei e leoleo. Ia malupuipuia le Palemia ma le Kapeneta ma Minisita uma. E ua taua lea itu, ona o le mataupu lea ua ou faalogo atu nei ua sau, e faapea ua molia foi ma le loia. I. Lea sa faalafia ia ia ai foi Samuel. Tama lea o Samuel. I le i totonu o le Fogafaleolo. Ae o le loia lena, o la e faafaigaluega e le isi foi loia. I. A o le uiga la, e ono molia uma loia uma na ia. Malie lava. Ae pau lava le mea lea e fai, o le nofonofo o matou ma mataitu taualumaga o lo o faagasolo. Malo. O lea ua... Ia, I, o lea ua atu i le Atua e fanau mai ai le amiotonu. Malo. O lea ua matou iloa le Ofisa o Loia lena i Kamanini. Lea foi ua matou iloa le owner o le Ofisa o Loia. Lona uiga a faapea e tatau lava ona aafia uma lava lau Afioga i le Taitai Sili, le a se pe afai faamaonia. Ia, o le mataupu foi lena e tatau ona tatou faaeteete i ai. I, ia, lelei. I. E leaga o la e fai e faagasolo le mataupu. E le tele ni a tatou manatu e faaali i ai. Ia, lelei. Faafetai. Toe see mai la i totonu o le fonotaga, aua e taua le fonotaga, e ese le manaia o le fonotaga, le molimau a le atunuu lea i ai, ua toe lolofi atu le atunuu, ese le manaia o le faatofalaiga o lau Afioga i le Taitai Sili ma le tatou Tamaitai Palemia. Lea la pei ua foliga mai o lea ua amata ona tau alu lelei le sa o le atunuu. Ia, aemaise foi ua tele ina talia mai e le Afioga i le Tamaitai Palemia ia tele o... Na o Olo lava lea na matou vaai atu o fanau le malie ina ua afea le uafu. Ia, a o mea uma le molimau i le fono, se fai sina saunoaga e tusa ai foi ma le tulaga foi. A la ou te iloa lelei le mataupu a Olo. I. E foliga mai e le i faitau Olo i le lipoti. I. A e le i faitau i le lipoti. A la e manino lava i le lipoti le faasea. Le faasea la e aumai e le aufaigaluega i le uafu lea i Mataupu. I. Ua feomiai tele. O le upu lena o la e scarce space. I. A lea la e faalava mai, e leai lava se uiga na ala ai ona tu i luga. Malie lava. A o le faagaulemalie o Olo, e i ai mataupu na tu ai i le aso muamua, a, ae oo i le aso lona lua, ua le alu atu. A, a lea ua oo i ai matou lauga. Lea la na alu atu ai lea i le aso lona tolu lea, faaali loa lona ita, ona o lea na fai ai matou lauga ae le o nofoia mai lona nofoa e tali mai ai. Ia, na uma foi lea tetele mai ia te au, aua ne i avea lou, aua e i ai lau upu lea na lafo i ai, aua ou te faalogo atu, matua leai lava ma se mea na tatau ai ona tuu i luga. Lea la na lafo ai lau O le oso vale. Upu i ai. O le mea lea o le oso vale o le Minisita. A la e toatamai ai. Ia na uma foi ia. Le fono na uma ou valaau atu, Olo! A tilotilo mai Olo, sii atu lou lima, sii mai foi lona lima. Ia matalie foi lea. I. E faapena uiga o si alii Minisita, e faitaliaga ia ma mea. I. Ia alu atu foi ua foa ia, ia ua pau lava le taaloga, sau foi ua foa. Ia ona nofonofo foi lea ma, I. ma fofo malie le foa a le tagata ia. Ia pei o le agaga lena na avatu ai foi o le fiafia o le faafofoga atu i le tatou Fono. E leai se isi e, ua tapuai uma le atunuu o vaai mai, ia ua faapena ona toe, malo foi, aua o fautuaga lava ia matou te iloa, o lea lava ua taunuu uma, aemaise foi le Taitai o le tatou atunuu, le Tamaitai Palemia, ua tele lava le suiga o le tatou Tamaitai Palemia. Ia, o le agaga fiafia lena e momoli atu ai le faafetai i lau Afioga i le Taitai Sili i lou onosai, aemaise ou fautuaga. Ia, pei o le tulaga lea ua tau vaavaai atu i lenei taimi. Ia, ae le i avatu le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, fua foi i lau taimi, ua te iloa, ia, ua tau foi ona fai se malologa e te oe le toeaina. Ia, o le tatou tou malaga lea e fuafua mo Aperila. Ia, o lea e faafofoga uma atu lava tagata e atu i le malaga. Ia, o le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili, faamalosiau aua o le mea lenei, ia, pei ua le agai atu le mamalu o le atunuu, fiafia lava o lea ua toe tulai mai ia lau Afioga, pei ua toe foi le tatou atunuu i mea sa i ai. Pei o le agaga lena e saunoa ai lau Afioga i le Taitai Sili, mai nisi mea ua pau ia matou, le a tele ai le avanoa e te faalauiloa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Faafetai, e matou te muamua i Tutuila. I. Ia ona matou foi mai loa lea malolo mo nai aso atu loa i Niu Sila. Pei o le agaga maualuga, o lo o malosi lava le le a foi le talosaga mai e fia feiloai mai. Malie lava. Fia feiloai mai tagata. Ia ma talatalanoa. E i ai foi la ma le manao o Ausetalia, o outou i Ausetalia. Malie la. E, o le manatu la, e taua le, le a foi o atu, toe foi mai lea, e ae faatatau atu i Ausetalia i le faaiuga o le tausaga. Malie O la. tausaga fou e le toe tele se taimi. E tatau ona i inei ia faipule aua ia tapenaga faiga palota, aua o lona uiga, amata atu lava i le tausaga fou. O lea ua amata atu lava i le taimi nei. Malie la. Malie la. Aua o lea ua faagasolo ia tapenaga. Pei foi la na outou faafogafoga mai i taumafaiga a le Komisi o Faiga Palota e toe tilotilo ia ia sao atoatoa le lola tagata palota. O le tulaga la lena, e ua iloa foi le tatou atunuu e malie lava. I. E ese lava le faafogafoga mai, ae fia tilotilo mai foi. Mo i lelei. A matou talanoa atu. A le tulaga la lena, o le a le pisi, ia, ae o le tonu lena e tatau ona matou atu. Ia, ona toe tapena lea mo le faaiuga agai atu i Ausetalia. O le tulaga faigata mo mea o femalagaaiga i vaalele. Ae o le taua lena o le matou finau pea, finau pea, ia fai pea le tatou vaalele. Malie lava. E oo foi la i inei i le va lea ma Tutuila, ua tele lava le faaletonu. O tatou e ana vaalele, e le malamalama matou po o le a le mea e a foi e fai ma taofiofi ai ia faigamalaga ia i Tutuila, ua tiu tagata. I. Le gata o le lele atu i inei i Tutuila, a o le lele mai Tutuila i inei. A o pasese ua matua maoae lava le mea lea ua i ai pasese. E pei e foliga mai o lo o i ai se e le o lava le e leai se tauva. Matou manatu la i le Malo, tatala femalagaaiga. Aua ne i taofiofia ia malaga, aua o le taofiofi lea e pei e foliga mai o se taumafaiga ina ia atili ai ona sii i luga ia mafaina o tatou tagata. E tusa a tuufaatasi lava ia le pasese ma le toe i le alu ma le sau ma lafoga ma le ma mea e tatau ona e alu ma oe, e ova i le 1000. I lenei lava tamai malaga atu i le i Tutuila. Ae manatua foi sa malaga o tatou tagata atu i Niu Sila ma le toe foi mai i le $400. A o le mea la lea ua matua matua tele le faafitauli lea i ai. Ua tatau foi ona aumai ni vaalele fou. A ua matou faalogo, o lea ua i ai vaalele o Tutuila e lua. Ua tatau ona faalele mai vaa na. Ou te le iloa faapea ua aumai le talosaga, ua tatau ona vave ona fai le iuga. Ae ave le ioega, aua e manatua, o femalagaaiga i va o atunuu e lua, e aumai le ioega e lele atu, a ia lele mai foi latou vaa. O le mea la lea o le tatou malaga foi i Hawaii, o lea ua ave e lele ai le vaalele o Fiti. O le right o tatou na ua faaaoga e Fiti. A o le tama, a o e ana, a o le tama e ana le ia vaa ia a Tutuila, o le Savaii. O le Samoa. O le a la le mea ua tuai ai ona fai vaa o sina fai pisinisi? Ua leva ona tatau ona fai ia le kilia, ae faalele mai vaa na e faataugofie ai, fai le tauva. Ia ma tilotilo i le tulaga e mafai ona le sao mai vaa na aafia lele i Savaii. O loa pau i maota. E pei foi ona fai, matou faia i le isi vaitaimi. E le tulaga la lena ua tatau nei ona tilotilo le Malo e vave ona ave le fesoasoani i lena faipisinisi atu i Samoa nei, e mafai ai ona lua vaa lelei e fai le tauvaga ma tatou vaa. A o le mea taua o le tauvaga e pau ai pasese. Ma o le tele o vaalele e faigofie ona feoai o tatou tagata i le va o i inei ma Amerika Samoa. Ou te le iloa la po o ai le ula lea e taofiofia po o le alii lea e pule i le malae vaalele. Ae tatau ona silasila i ai ia le Palemia i le tulaga lea. Pe suesue ae foi a o se isi foi Minisita lea e faalavalava ai. Mo i lelei. Pei o... Ia, le tulaga lena. Fesoasoani i sina tama faipisinisi atu i Poti. Mo. E faalele mai lana vaalele ma fai le tauvaga tutusa. Malo. Ia, ua te talitonu ia, e faamauina le matou faafetai tele i luga o upega tafailagi i lau Afioga Taitai Sili tusa foi ma le faaavanoaina mai o lau taimi i tatou talatalanoa. Ia, a o le matou fesili mulimuli lea, ia, maua mai se tala i le tatou 400 eka lea tuamaota o Falealili, maua mai se tala po o le o fea ua oo i ai le 400 eka lea lea na tatou talanoa foi i le vaiaso lea e faaiu atu ai matou fesili ma. A ua leai lava se mea o toe faalogo i ai. A o le mea pito sili ona mataga, o lea faapea ka ita, o le 400 eka lea a le Malo. O le faatoaga a le Malo i lalo o le vaaiga a le a foi a le Ofisa o Faatoaga. Ona faatupe mai foi e Faalapotopotoga i fafo le ia le ia le a foi le le faiga o le faatoaga ma a o lona uiga e le malamalama ai se isi. Na o le Minisita o lea o lona uiga na sue, la e sue tupe ai. A o le tulaga ia e tatau ona fai, e tatau ona ave se faatoesega. Tatau ona ave se faatoesega. I le Malo o Amerika Samoa, leaga e mataga. Faatoa mataga o le faaluma. Faatupu i fale, e le gata o le faalumaina o le tatou Malo, a o le faalumaina foi o le Malo o Amerika Samoa. E atagia ai i i le le popoi o se ogi Minisita i lenei mea ua fai. Ae ia te au lava ia, ou te faamalulu. Ou te matua faamalulu, afai foi e le alu atu i le Malo, ia alu atu ia ia te au ma le matou vaega. Faafetai lava. Matou te faamalulu i le Afioga i le Kovana ma lana Kapeneta. Ia, aemaise foi ia Maota Faitulafono e lua. i le Senate ma le Peresetene faapea foi i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui. Paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua, ia faapea foi Faatuiolemotu, Tootoo o le Faleula ma upu Manuatele faapea le nofo a Ekalesia. Ia, o le sese ai ia o le tagata. E tatou manatua e oo lava i le tatou Alii na oo lava i ai le tiapolo. E faaosooso. Ia, afai foi ua sasi lea vaega o le Malo, ia, ave ia lo matou leo e matou te faalalolalo ai o mea e mafai ona tupu. Ia, e talosia e sau malama, ia, pei lava o upu masani ai tatou, e le po pea se nuu. E sau pea malama. E maua tatou i le loto faamagalo. O le matou lena faalalolalo pe a faapea ua tuai ona alu atu se faalalolalo i le Malo, o matou uma lava o le Malo. I lenei itu o le Palemene. Ia, e matou te faamalo foi i le Tamaitai Palemia i le lototele, ia, ma le onosai. O lea tatou te i le lalolagi e malosi tele le, ia, le tiapolo. Ae manatu, ia, ua lava foi lea talanoa. Tai. Ia alofa pea le Atua ia maua le lua malosi. Tai lava. Ia faapea foi le mamalu tele o le atunuu o lo o faafogafoga mai i le tatou talanoaga. Pau lava le mea matou te taumafai i ai, o le tau faasaosao pea o le tele o molimau sese a i latou ua talegia i lea mea o le tau faasese. Ae ia maua pea tatou loto faamagalo. Ia, faamanuia foi le Atua ia te oulua ma le lua galuega o le taulogologo. Ia, faapea foi le faafogafoga mai o Samoa i ona tulaga faalupeaga. Ia, manuia tele lenei afiafi. Soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai. Talia, le tamalii Samoa ia te pai e le vaililigi mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, Valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402.